Park Gate, wi deal wid di hot dog. See, right a Market Street, same way. See mi a seh, done know seh school pickney, white people, all type of people come just come buy hot dog. Dem sell a hot dog fi 2.50, one fi 1.50. A done know seh yuh get a sauce up fi 1.50 and dem money deh. This a hot dog yah, yuh get di cheese, lettuce, tomato, everything pon this a hot dog yah. Yeah man, a really need dem hot dog this right now. See people a lef from all Mobay, all boat, just fi come buy this a hot dog yah. Yeah man, and yeah man, and people a lef from there fi come buy hot dog, all boat dem a come from. Yeah man, pickney can't wait till a school over. Just a full. A school pickney a daytime. Big people, people pon bus, all boat a come buy. See mi? Yeah, people, so yuh done know Team Jamaica Lifestyle, Blacks TV a come out, and wi have a sampler a hot dog, wi have a buy a hot dog and see what it's like. People, wi a check out di process of making it. So, yuh seh how long it tek fi mek a hot dog, my dad? Well, it tek like all 3 minutes fi mek a hot dog di fast. See mi a seh, a done know seh mi a look pon one hot dog fast and quick. See mi a seh, and people dem like how mi fast, yuh see? Yeah. Yeah, man. So weh mi a get? What price? So weh mi a get fi di price? Yuh know seh mi have mayonnaise, ketchup and mi have cheese. And mi have lettuce and mi have tomato. Mi have mustard. Right, then fix So yuh want everything pon it? You know what I mean? All right. All in one, my dad. Good to one. People, yuh see how fast him a move, though. Yeah, man, this a cheese. This a cheese. Lettuce. And di lettuce. Yeah, man, tomato deh, people. Yeah. And weh yuh price dem again, again, my don? Yeah, man, done know seh a 2.50, 1.50, wi nah hold no price. Wi a sell out, a give weh wi deh, a give weh di hot dog dem cheap. Yeah, man, nice and neat. But this hot dog, yo. Dem hot dog yah shoot. Weh seh mi, General, yuh want hot dog? Pepper pon it, yuh know, Mi a 2.50 and mi have a 1.50 hot dog. So mi want fi some hot dog a 1.50. Yeah, man, see hot dog a sell deh so. Yeah, cheese, mayonnaise and ketchup fi di 1.50. Joke wid di hot dog, yuh know, people, yuh see mi? Yeah, man. Nah, man, di big one, same way, man. Anyway yuh want. Napkin on my bar. Yuh know Blacks TV. Yeah, man, out here I represent, yuh know. Yeah, yuh want cheese? So price yuh want 1.50 or 2.50? Yuh want lettuce? Well, General, that a chef one customer. Next customer pon di block. Yeah, man, a real ting, a real ting. 1.50 here. 200, 1.50. Yeah, man, see mi have all di bread dem deh so nuff. So how long dem deh tek fi shell down now, my boy? Well, yuh done know seh mi a tek like a one day. And shell down di whole a dem. Yeah, man. Alright then, mi done. So unu see it, people. Hottest hot dog place around town. Right a Ochi Rios Market, yuh know? Yeah. See, a man a buy two yah so one time. You have 1.50 and the other one how much? 50 and 2.50. What price you want? 1.50, same? Yuh done know seh di world leading hot dog stand, Pernel hot dog stand, same speed. I know we have customer can't count. People love di hot dog dem. Yeah, man. See, we have two more new customer right away. Yuh see how many, baby? Yuh want mustard? Mustard to add along with a bag? Yeah, man, a world leading hot dog stand this, man. Nice hot dog, wow. See mi a two nice, lovely customer. Where yuh from, nice lady? So yuh work on Sunday? Yeah, man, mi work every day, man. Every day mi nuh get no rest. Every day mi wake, work, work. Every day mi work. As mi wake, mi come and work. So a full demand yuh deh pon. Yes, man, mi nuh have no time fi itch, man, 'cause mi tell yuh seh, youth, mi cyaan tek a day, people dem a kill mi. Every day people dem a kill mi. Every day. Yeah, man, every day. A true? I ask yuh if a true. A true? Yeah, man, every day. Your first time, your first time here. Alright. And mi know seh a Spanish Town dem stay from and hear bout the hot dog, yuh know, baby? Yeah. Yeah. Yeah, man. She seh a true inna Spanish Town. Yeah, man. A leading, man, a di leading. Yeah, man. Brother, a mi alone a sell hot dog fi 150 and 250. Nowhere round. Ask dem bout Spanish Town. Yuh cyaan get dem a deh nowhere. How much hot dog a Spanish Town? Oh, so yuh nuh hear bout that one, yeah, man. Yuh know seh a 3 bills and 350 fi eat up a Spanish Town, yuh know that? She seh she hear bout that one, yeah, and just want try. Yeah, man, a world leading hot dog stand this up. Yeah, man, done know di hot dog dem sell off. Done know seh Blacks TV. Done know seh a di TV weh a run di world right now. That TV a gonna lead. Black a shell di whole place, di whole Jamaica, everywhere, foreign yard and abroad. Everywhere a talk bout that TV ya. Good entertainment TV. And thing, yuh want juice, baby? Seh baby, yuh need juice. Anyway, dem deh, big up all who come up fi support mi. Same way, and who soon come same way, 'cause yuh done know seh a whole heap more deh fi wi expect. Same way, see mi a seh, a memba seh right yah so a di bus park gate a Ochi Rias. Unu come meet mi and come buy unu good up hot dog. And Sunday, mi work Sunday to Sunday, mi done di road done deh so pon Sunday. Right in front di police station. Right in front di police station pon Sunday. Done know. And memba, one hot dog a 150 and 250 with lettuce, tomato and cheese. Right now, people, mi a sell out di thing dem cheap, yuh know. That's what I can get fi save more money. And I'm out. Boom. Yes, people, so unu come check him out. Yuh hear? Fully endorsed by Jamaica Lifestyle Blacks TV. So, people, bam.